Ngaˬ awˬ to shaˍ liˇ shiˉ hkiꞈ nyi paˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. 47 pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hpaˍ hpawˇ chi hpawˇ lo laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui hkiꞈ nyi g'aˆ tcuh hk'aˆ lo bon pawehˇ lonˉ g'a te ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ te ve awˬ yanˇ lehˬ, 22 nyi te leh 25 nyi maˇ chi a pa 2019 hk'awꞈ htaꞈ taˍ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ te ve dawˇ law kuiˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ leh, g'uˇ suhˍ teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ nuˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ leh chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ leh ki la htaꞈ te ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, 47 pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ htaꞈ g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. 2018 hk'awꞈ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ hkiꞈ nyi lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le, vuiˇ kuiˬ nuˇ kuiˬ lo laˬ ve maˇ k'oˆ, leh ma mvuhˇ miˬ laˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui chi hk'awꞈ g'a te ve hk'a shuˍ, dehˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpoˇ daꞈ leh awˬ teˇ geh bon pawehˇ lonˉ htaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ ve kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ uiˍ g'aˇ miˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yeuˇ hk'aˬ leh awˬ hk'e venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ ve pa taw le, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ awˬ to awˬ hkiꞈ nyi ve kanˉ g'aw paˍ yoˬ naˉ, hk'e k'o chi teˇ g'aˇ-oˬ ngaˬ ve paˍ htaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ve กรรมการ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ ga te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ 47 pawˆ biˇ ve awˬ ti hkiꞈ nyi g'aˆ tcuh hk'aˆ yoˬ. Faˍ laˍ lonˉ chi lehˬ, g'aˆ tcuh awˬ vuiˬ yuˬ leh, hkiꞈ nyi awˬ vuiˬ yuˬ leh te taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ bon pawehˇ lonˉ laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, ma mvuhˇ miˬ chaw, Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw maˇ k'oˆ, laˬ taˍ ve awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw laiˉ g'aˇ bon lawˬ k'ai peuˬ, chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ bon pawehˇ chi teˇ pawˆ laˬ ve chaw 5000 hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ g'a gaˬ la sheˍ ve, bon pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a laˬ ve, laˬ gaˇ kaꞈ maˇ g'a laˬ ve, awˬ hkawˇ chi htaꞈ, video chi htaꞈ te leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ peu laˇ tuˬ yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ, Ma mvuhˇ miˬ, maˇ g'a gaˬ la sheˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ video te leh awˬ hk'e, awˬ hkawˇ tawˆ leh awˬ hk'e peu laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Nawˬ ve a tiꞈ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nawˬ awˬ cawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ shiˍ laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ venˇbaˆ maˇ daꞈ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehꞈ la peuˬ. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ aˉ k'aꞈ yehˬ ti kuiˬ awˇ ti cawˬ ve yoˬ. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ awˬ ti, awˬ paˇ lo teˇ ti leh awˬ na lo kaꞈ nyiˇ ti leh nawˉ awˬ oˇ kaꞈ teˇ ti hk'e k'o hk'e, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ aˉ k'aꞈ yehˬ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e nyiˇ nyi shehˆ haˉ hkiꞈ nyiˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh g'a te laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, hkiꞈ nyiˇ cawˇ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, hk'e k'o awˬ vuiˬ chi htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ paˇ lo ceh te leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ hkiꞈ teˇ te leh awˬ hkiꞈ suhˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ hk'e, aˉ k'aꞈ yehˬ chi htaꞈ cuˇ chehˇ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Te caˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ pehˇ lonˉ laˬ ve, mehˆ baˆ te nawˬ hk'e awˬ vuiˬ yuˬ leh te caˍ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e hkawˇ baˆ le. Hkawˇ baˆ awˬ hk'aw meh teꞈ hko meh ve yoˬ le. Awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ ve mehˬ jaˇ teˇ taˍ le le kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ g'aˇ shaꞈ awˬ nehˆ, g'a shaꞈ awˬ nehˆ te leh awˬ hk'e te leh laˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˇ g'aꞈ chaw mawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o hk'e mehˆ baˆ le. Hk'e k'o awˬ vuiˬ yuˬ leh te caˍ laˇ ve awˬ ti chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'o kaꞈ nyiˇ maˬ le. Teˇ nyi le ve chi leh awˬ hk'e le, aˬ laˬ hk'e chi nyiˇ maˬ hk'aw nyiˇ maˬ hk'aw e ve le. Hk'e k'o hk'e teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'e teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ pa leh awˬ hk'e te caˍ laˇ ve le. Hkawˇ baˆ mehˆ baˆ leh awˬ vuiˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ ti chi awˬ hk'aw lo laˬ leh awˬ hk'e awˬ yanˇ yanˇ gaˬ la k'o, ca caˇ la ve yoˬ. Le, a viˉ ma teˇ g'aˇ laꞈ sha hk'a dehꞈ nyi peuˇ keu la le. A viˉ ma vaꞈ shaˍ chi ve mehˬ jaˇ tuˬ ve hehˉ neˬ yaꞈ puiˉ lehˬ. Oˬ, mehˬ jaˇ tuˬ ve mehˬ mehˬ ve awˬ chiˇ te chehˇ ve mehˬ le. Shaˍ hk'a dehꞈ peuˇ a leh, Laˇ huˍ yaˇ dawˇ cawˇ ve awˬ chiˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, bon pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ kaꞈ, vaꞈ shaˍ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve, awˬ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve, chehˇ tiꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ ve, g'a jehˇ ve, hk'e k'o hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ chiˇ te chehˇ ve yoˬ le. A viˉ ma shaˍ peuˇ hkawˇ kaꞈ na sha jaˇ le. Taˆ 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 te leh awˬ hk'e, nyi a k'o hk'e mehˬ jaˇ tuˬ yoˬ le. Chi lehˬ, iˉ kaˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, paˇ cuˇ paˉ fa la te a leh awˬ hk'e iˉ kaˆ chi aꞈ yehˇ ve, hk'e k'o hk'e, maˇ ca shiˍ taˍ le iˉ kaˆ chi gawˬ kaꞈ gawˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˇ kaꞈ chehˇ ve law le. Hk'e k'o hk'e, g'aˇ zuh chi awˬ ti awˬ hk'aw lo cawˬ paˇ cuˇ paˉ ti mi awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi laˬ ve, hk'e teˇ te hk'e suhˍ laˬ ve, cawˬ teˇ hk'aˇ lo haˉ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ chi aꞈ hehˉ ve, iˉ kaˆ chi aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, awˬ hk'aw lo chi mvuhˇ yaꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, awˬ na paˉ ve k'o hk'e, mawˇ faˆ ve, mawˇ na paˉ ve mawˇ faˆ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ hpawˇ ve caˇ maˇ peuˬ caˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ chi lehˬ, iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ kuiˬ ve awˬ ti daꞈ jaˇ ve awˬ ti yoˬ. Yaˇ ehˉ g'aꞈ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ g'aꞈ maˇ k'oˆ le, hk'e k'o mvuhˇ cha caˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ liꞈ guiˇ ve, iˉ kaˆ hehˉ ve, hk'e k'o co pawˆ g'aꞈ, shaˍ g'uˇ gaˬ laˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ shawˉ gaˬ laˇ k'o, iˉ kaˆ chi hehˉ ve, hk'e k'o peuˬ jaˇ ve awˬ ti, Hteˇ hk'oˆ chi hk'aw, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ 47 pawˆ biˇ ve, chi hk'e le le ve iˉ kaˆ daꞈ jaˇ ve maˇ cawˬ sheˍ le. Hteˇ k'o chi ve awˬ ti lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ mvuhˇ cha chiˇ a laˇ k'o iˉ kaˆ hehˉ gaˇ laˇ k'o chi ve htaꞈ hehˉ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi, kaˉ ve te leh hk'e oˇ ve te hkiꞈ guiˇ ve awˬ ti chi ve nawˉ hk'a gaˬ iˉ kaˆ gawˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo le, กีฬา liꞈ guiˇ ve, bawˇ shiˍ piˇ guiˇ ve, ji mui kaꞈ tuˬ e te leh, chi hk'oˆ hk'aw kaꞈ a g'a hk'e taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ chiˇ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ กีฬา nyi ma hk'oˆ jaˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ กีฬา hpawˇ awˬ hkuiˉ caˇ jaˇ ve, a ca hk'aˬ ma chi g'aꞈ maˇ g'a te k'o chehˇ maˇ g'a ve, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyi paˍ kaꞈ le, hk'a biˇ yoˬ. Mui a ve a cawˬ g'uˇ a ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e te te, maˇ shiˍ te te ve maˇ te te ve, a ciˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'aw lo awˬ shiˍ k'awꞈ piˇ ve, กีฬา liꞈ guiˇ chehˇ ve yoˬ. Bawˇ shiˍ teˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e, chi awˬ hk'e, Nawˉ hkiˉ chaw pa meuˬ hawˉ chehˇ ve yoˬ le. A shu caˇ gaˇ k'o vuiˬ caˇ laˇ. Teˇ maˬ ve 20 baˬ ve le, maˇ pawˇ ve maˇ hk'aˇ ve, hk'e k'o bon pawehˇ laˬ ve chaw laiˉ g'aˇ caˇ gaˇ k'o hk'e, pa meuˬ vuiˬ caˇ laˇ le, mehˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi Nawˉ hkiˉ chaw yoˬ mehˍ le. Chi ve awˬ volleyball hk'a chehˇ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ volleyball cawˬ ve, yaˇ miˇ volleyball cawˬ ve, taˍ kawˇ cawˬ ve, bawˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ volleyball hk'a guiˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ yaˇ liꞈ guiˇ ve hpawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ g'aꞈ maˇ g'a te a k'o awˬ hk'e, awˬ meh maˇ keu piˇ leh maˇ g'a hteˇ a k'o awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ nyi ma maˇ sha ve กีฬา liꞈ guiˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hkiˉ chaw ve awˬ chiˇ awˬ te caˇ kuiˬ ve awˬ ti yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ te chehˇ ve yoˬ. Chi ve nawˬ hkiˉ chaw ve awˬ te chehˇ ve yoˬ. 200, 300 hk'e g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ chiˇ kaꞈ nyiˇ mvuhꞈ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e awˬ te paˍ yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e caꞈ k'aw viˉ mvuhˇ shiˍ hpiˇ ka ma ka, chi awˬ hk'e caˬ heh caˬ g'uiˬ le, awˬ te paˍ hk'e caꞈ k'aw caˬ hpu le. Chi teˇ g'uiˬ awˬ te paˍ yoˬ. Nawˬ hkiˉ chaw chi teˇ pawˆ laˬ ve 220 hk'e laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ awˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e teˇ piˆ peuˬ la ve yoˬ. Caˇ e caˇ puiˉ le, caˇ e caˇ mehˍ ve leh, awˬ ngaˇ shaˉ hk'e laˇ-oˬ. Oˇ htoˇ ngaˇ shaˉ hk'e peuˬ ve ceˇ. Shehˆ piˆ, teˇ taˍ caˇ ve shehˆ piˆ peuˬ ve. Nyiˇ piˆ kuiˬ, shehˆ piˆ kuiˬ. Hk'e k'o hk'e chi a luˉ shiˍ yoˬ naˉ le, meh ba teˇ g'aˇ a luˉ shiˍ te chehˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e a lo vaꞈ shaˍ g'a caweh jaˇ maˇ heˆ cawˬ nyi nyi. Vaꞈ shaˍ tawˆ. Yuˇdaꞈ caˬ hpaˆ ka ma ka le. Hk'e k'o hk'e awˬ moˍ yaˇ chi awˬ tcuhˉ awˬ te paˍ vaꞈ shaˍ tawˆ paˍ, vaꞈ shaˍ tawˆ puiˉ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'e hk'a shuˍ hk'a shuˍ te tawˆ g'a ve le. Chi awˬ hk'e nawˬ hkiˉ chaw chi awˬ te caˇ kuiˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ nawˬ hkiˉ chaw ve saˍ laˍ lonˉ yoˬ le. Chi aꞈ te leh awˬ hk'e nawˬ vaˇ pun cehˬ hk'a gaˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hk'a gaˬ ve choˬ kaꞈ kaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ ve kaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve nawˬ liˇ chi cehˬ hkuiˉ pawˍ kaꞈ teˇ chi ca ca hk'e zaꞈ sheˍ. Hk'e k'o nawˬ na kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ chi awˬ te laˇ leh chaw hk'a peu-eˬ ve chaw nawˬ hkiˉ chaw ve zuhꞈ kuiˬ haˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ nawˬ hkiˉ chaw iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ ve le, mawˇ huˉ kuiˬ ve. Hk'e k'o hk'e chi teˇ haˉ cawˬ cawˬ ve a shu hk'a guiˇ la gaˇ ve guiˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Haw kaꞈ maˇ jaˇ, haw kaꞈ haw jaˇ leh cawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve ha hpawˇ ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve awˬ g'aˇ ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'oˆ Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'oˆ Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve ha hpehꞈ ve hk'aw ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ yawˇ yeˬ ve hk'aw ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'oˆ Awˬ pa lo cawˬ ve suhˍ ceh hk'e ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yeˬ chehˇ ve ngaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'oˆ Maˇ mawˬ ve a.